Painot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay no do mga dugang, Lunes po ngunyan, pet sa 11 sa bulan kan Hulyo 2022, sinipang bareta alas 12. Asin ako ang sadong tagapagbareta, Mardila Daing Iba. Enot sideline sa tuyong darakulang mga bareta sa ngunyan. Sa lado lokal, Paroy Festival sa Libon Albay na katala nag-ibon ngunyan na Hulyo. Kaso nin hand, foot and mouth disease na iristro sa probinsya kang Catanduanes. Sa lado nasyonal, mga doktor ni Presidente Bongbong Marcos may higpit na nakantabay sa home isolation kini. Senador Robin Padilla ay pinaliwanag ang rason kung natay pigbusol niya ang divorce bill. Sa ibang nasyon, Presidente Gotabaya Rajapaksa kan Sri Lanka naganda na sa paglusad sa pwesto sa tao kang krisis sa ekonomiya. Sa lalo ng Karawado Sports, Dwight Ramos day makawat sa 2022 FIBA Asia Cup dahil sa medial o medial tibial stress syndrome o shin splints. Yan ang headlines. Ngayon sa detalles kang bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Sa detalles kang bareta Makali sa nagkampirang taon, ibabalik na ang Paroy Festival sa Libon Albay. Yan ang pinag-anunsyo ni Libon Mayor Das Maronilla kung saan nakatalaan na magkaigwa ng mga aktibidad, Arugan Street Decoration Competition, Drag Race, Market Week, parada ka mga paraoba, Bikini Open, Beer Plaza, siniba pa. Sinabi ni Maronilla na nasabing festival gigibon bilang pagkapasalamat sa magayon na ani ka mga paraoma sa munisipyo sa mga nakalis na taon. Siniguro man ni Maronilla na ang minimum health standard maigot man ay maipasunod sa nasabing mga aktibidades. Ang Paroy Festival gibon po Hulyo 14 sagkod Hulyo 23, 2022. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Pupunan ngunyan aldaw ang pagbakuna ng COVID-19 booster shot sa mga agi na may edad 12 hanggang 17 anyos sa probinsya ng Camarines Norte. Inang kinumpirma ng Department of Health Provincial Officer Dr. Jocelyn Iraola matapos na anunsyo kan DOH Bicol na available na ang booster shot sa nasabing age group. Sa tao ini kan luway-luway na paglangkaw kan kaso ng COVID-19 kung kaya nangapudan sila sa mga magurang na pabakunan ng booster dose ang senda mga agi sa pinakaharaning health center. Sa datos kang Provincial COVID-19 Operations Center, nasa 59,851 o 76% kan target population na nakaresibi na ng primary dose. Alaga nagkapira sa mga munisipyo sa probinsya ang may babang vaccination percentage. Ang bakunang Pfizer BioNTech ang ibabakuna sa booster sa 12 hanggang 17 anyos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bimeg Integra CXD3. Kakampi mo sa panalo. Sulfachlorophyrrazine Diaveridin Vitamin K is the generic name of CXD3. Ikinaugmagang Commissioner Election Albay na langkaw na numero kamang albayanong nagpaparehistro para sa sangguniang kabataan asin barangay election. Sinabi ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw na dakulang bagay na makapagparehistro ang mga kwalipikadong albayano dahil ang talipot ang durasyon kan registrasyon ngunyan sagkod sana sa Hulyo 23, 2022. Sigon kay Bunaw, ang kanya-kanyang Comelec offices kan kada munisipyo nagkakaigwa naman yung pagparehistro mientras ng Comelec Legazpi magkakaigwa ng satellite registration sa SMC Legazpi pon sa Hulyo 18 sagod 23, 2022. Nangapudan si Bunaw sa mga albayano na aprobitsaran ang pagkakataon na magparehistro tanganing makapagpartisipar sa pirilian sa Disyembre.
Tinawanin na sigurasyon ni Albay Governor Noel Rosal na sisimbagan niya ang reklamo ka mga albayano manungod sa serbisyo ka mga pampublikong ospital sa probinsya, partikular na mga attitude ka mga nagtatrabaho digdi. Alagad sa ngunyan tatawan niyang unaning prioridad ang pagbakal ng mga medisina at iba pang pangaipo digdi. Inang binutuhian na promisa ni Bu Rosal sa nagpapadagos sa paglibot niya sa mga ospital para mas na maaraman kung ano ang mga pangaipo kan ospital para mas makapagtauman nin marhay na serbisyo sa publiko. Kanakalis na simana binisita ni Rosal ang Ziga, Josepina Belmonte Duran asin Kabasan Hospital asin nakatalaan mo na bisitaon ang ospital sa Isla Can Rapo-Rapo. Bilang preparasyon kan face-to-face classes sa Gabos na Libel asin sa selebrasyon kan Piña Francia, magapadagos ang walk-in vaccination sa SM City. Sa SM City naga poon alas sa Lunes, sagod Biyernes alas 10 din aga, sagod alas 4 ng pagkahapon. Ang pinag-anunsya ni Naga City Mayor Nelson Ligacion Consain, nagkapadagos ang pagtaon in first as in second dose para sa mga akin na may edad 5 hanggang sa 17 anyos as in 18 anyos pa itaas, mientras na nagtataon naman in booster doses sa mga kwalipikadong mabakunahan. Sinabi ni Ligacion na importanteng mabakunahan ang natatadang populasyon kan syudad, tanganing salbado sindang makapagpartisipar sa mga nakalinyadang mga aktibidades sa Piña Francia Festival, asin ang mga estudyante naman para sa pagbukas kang klase sa mga masunod na bulan. Sa ngunyan ang apudan si Ligacion sa publiko na magsunod sa public health standard daganing day maulakitan ka nakakagadan na helang. Kasarapang baretang lokal, kinumpirmar kan local health official kang katanduanes na may naristrong 10 kaso nin hand, foot, and mouth diseases sa tulong munisipyo kan sa indang probinsya. Sinabi ni katanduanes Provincial Health Officer Dr. Hazel Palmes na nakaresibin ng impormasyon ang Provincial Epidemiological and Surveillance Unit o PESU manungod sa suspected case kan HFMD halis sa Bato, San Miguel, asin Birak. 8 kaini ang halis sa San Miguel, partikular sa Barangay Mabato, asin District 1, saro sa Barangay Palnab sa Birak, mientras nasaro man ang outpatient sa Bato Maternity Children's Hospital. Sinabi ni Palmes na ang sintomas kan HMFMD iyo ang mga rashes o red spots sa lawas, pagkakaiwa ng kalintura, pagsusuka, asin kawaran ng gana sa pagkaon. Tanganing matest ang mga pasyente may siring na sintomas, ang pigopairaram sinda sa throat swab. Sa presente, nagkapadagos ang close monitoring sa mga nasabing lugar, tanganing mapugulan ang paglakop kanelang lalo na ta nakakaulakit man ini. Yan ang primerong parte ng susyang mga bareta alas 12, bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports at iba pa, makalis lang kayo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, then consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises.
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Tama ko padagos ang Bareta, alas 12 naman kita sa Bareta sa lado nasyonal. Maigpit na nakaantabay ang doktor ni Presidente Bongbong Marcos na si Sangunyam padagos sa pinagpapairam sa home isolation matapos naging positibo sa COVID-19 resulta kan antigen test. Sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na nasa normal limit ang vital signs ni Marcos, alagad kung ginagipuan na ipairam sa iba pang laboratory examination. Ang hepe ekutibo nasa desisyon na inikan sa iyang doktor na si Dr. Samuel Zacate. Sa ibong lalado, nagkaparahay naman ang presidente mantang may mild symptoms pa ini. Maski nagdadako lang bilang kang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, ang bilang kan mga test na ginibo tanganing may siyan ang coronavirus nagbaba man lugod. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na ang bilang ka mga kaso na nagpailuwas sa aldawa na basihan sa posibleng masalangkaw kung ang testing level day mabago at nanahiling kan Enero. Sa iyong pinaliwanag na nahiling ninda ang diit na kaso day kulang man ang ginibong testing. Para kay Presidente Bongbong Marcos may hatod na mensahe ang enterong kinaban kung magiging masigasig ang gobyerno sa pagbakuna sa siring na oportunidad. Nagtutok na sa booster dose rollout. Sa iyang sinabi na kung mailing kaniterong kinaba na mantinidong makusog ang kampanya ng Pilipinas sa pagbakuna, inamasilbing sinyal para mabukasan ang negosyo ka nasyon. Idinagdag pa ni Marcos na ini makakataon ni mensahe na bukas giraray ang ekonomiya ka nasyon, asin bukas naman ini sa mga investors sa kapitalista. Nangapudan siya na ibalik giraray ang kusog sa pagbakuna asin mautro ang gibo ka mga local government units ka nakaaging taon na naging mari ang resulta sa ginibong vaccine rollout. Tinawan ni Senador Robin Padilla na proteksyon ang pangenot na kamautan niya sa pigbusol ng divorce bill asin bako ang pagkontra sa pag-agom. Sa iyong sinabi na maski bako siya kontra sa
forever na kasal. Ang mga kasal ang naraot dahilan sa problemang day natatawan ng solusyon. Ininagdagpaman ni Padilla ng Pilipinas na sana para sa Vatican ang nasyon sa enterong kinaba na daing diborsyo. Sinabi niya na maski pwedeng magsumiti ng annulment ng kasal sa Pilipinas, magastos man ang siring na proseso. Sa ibang nasyon, sa Colombo, nagkakaigwanan ng preparasyon si Presidente Gotabaya Rajapaksa kan Sri Lanka na itaon ang puder sa Miyerkules matapos siyang magdulag sa mga nagprotesta na ruminuso sa Presidential Palace kung kaya napirita na mag-dimitir sa pwesto. Ang pangyayari yung pagtatapos kang bulan in anti-government protest dahilan man sa krisis sa ekonomiya na nagresulta para mabangkarote ang nasyon siring man ang sobrang kadagitan ka mga tao sa pagiging korapto kan pamilya ni Rajapaksa. Sa lado ng Karawato Sports, dahil makawat sa 2022 FIBA FIBA Asia Cup si Dwight Ramos dahil sa medial tibial stress syndrome o shin splints. Sinabi kan sa Mang Basketball ng Pilipinas na kamatian ni Ramos haloy ng pigsapar kung kaya nagkakaigwa ng kadepisilan na makasabay sa ensayo. Sinabi ni Gilas Pilipinas Sports Program Director Head Coach Chot Reyes na talagang hanapon ninda si Ramos na sarokan sa mga starters. Dahil ang kini, salidan nila kay Ramos si Renz Abando. Breakthrough! Sa tuyang barata sa siyensya asin teknolohiya, face change na pod ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa sarong jacket na kayang makapagpababa kan temperatura kan lawas kan sisay man na nakasulog kay ni. Ano mensyon kan nagkaperang eksperto sa China ang talaga naman na sangunyan dakulang tabang sa may kalintura asin piglilipot. Sinabi ni Sergio Granados Fuchil sarong polymer chemist sa Clark University ng jacket ni dahil lang nakakatabang sa pagpababa ng temperatura kundi nakapagtaumanin sa day na bultahe ng kuryente. Sigong kay Fuchil, ang jacket igwanin pigapod na novel mix of ingredients alagad makalihis na ang jacket tipigo ng 2,000 times dahil naman hindi pwedeng gamiton. Sangon niya ng grupo ni Fuchil, nagkakaigwa naman ng koordinasyon sa darakulang kumpanya sa China para sa pagdevelop ni mas dakulang jacket para iluwas ninda sa merkado. Istorya na iiba. Sa tuyang espesyal na istorya, sarong ice cream company ngunyan sa China nasa hot seat matapos na makuha ng video kan sarong customer na ang ice cream na Chi Cream o Zhongshuo Gao anday natutunaw maski itapat mo sa kalayo. Ang ice cream binansaga na Hermes of ice cream dahilan sa talagang mahal ini. Alagad ang Chi Cream sikat na sikat asin gustong gusto ka mga Chino mahiling sa video ang pigbalong itapat sa lighter ang nasabing ice cream. Alagad ay natutunaw sigon sa Shanghai Market Supervision and Management Bureau na nahiling na nindaan trending na video asin sa ngunyan pigpapaimbestigaran na sigon man sa kumpanya na nagsunod sinda sa regulasyon na pigpapatob asin ang gabos nindang produkto nakasunod sa quality standard kad China National Authority. Flashback! Hulyo 11 kan taon 1860 kan ipinangaki si Pio Valenzuela sa Polo, Bulacan. Nasa ngunyan, iyon na ang Valenzuela City. Si Valenzuela sarong doktor na nag-entra sa revolusyon kang atipunan na may palayaw na Dimas Ayaran o alias na Dimas Ayaran o untouchable. Si Valenzuela ang nagserving abogado kan organisasyon kan taon 1895. Naging katuwang siya kang pigbilog kang publikasyon kang katipunan na inapod na kalayaan. Bago pa man namakot ang Philippine Revolution, nasugo na si Valenzuela na magipagkomunikar kayo sa Rizal bago ini na-exile sa dapitan. Si Valenzuela naging gobernador kang Bulacan kang panahon kang pananakop kan Amerikano poon kan taon 1921 sa 1925 kung saan nakasentro sa iyang administrasyon sa kampanya kontra sa korupsyon. Si Valenzuela nagadan Abril 6, 1956. Mga tuwag na pang katipunan, gusto yung mga bareta alas 12. Hali dyan sa DCGB News Base. Para ka nagsulat ka mga bareta. News Director Edwin Peralta Siringman si Angel Mustaza. Lado Technical, Juna Poles, Siringman si Tricia Marilitana, si Dexter Baluso. Ako mo sa naging tagapagbareta, Mardila Daingiba. Thank you and God bless the Philippines. Sa iyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras sa radyo DZGB.
programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin